Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Mengintip keseharian rumah Mang Anda ya. Mang Anda itu jadi bapaknya si Andri. Mang Anda memiliki 4 orang anak, salah satunya anak pertama itu si Andri ya. Nah inilah dia rumahnya nih. Dari mana dik? Hah? Jeung naon? Tongkol. Wedah nyeluk tongkol. Oh. Bapak siapa mana dik? Ayo tuh, manuk. Hah? Curhatan manuk. Jadi Mang Anda itu lagi berburu burung ya. Jadi kesehariannya dia mencari burung untuk dijual. Nah ini salah satunya nih anaknya Mang Anda nih, Andri, yang biasa saya rekam lagi makan. Ini rumahnya. Ada seperti ini nih. Kasihan. Kita intip kamarnya ya. Inilah dia kamarnya. Ini kamar keduanya. Jadi ini kemarin sempat roboh, jebol. Alhamdulillah bantuan dari tetangga ya, dapat bisa ditembok kembali, walau dengan seadanya, sebisa-bisa Mang Anda tuh. Jadi keseharian Mang Anda itu dia berburu burung. Jadi berburu burung di sawah, terus dijual. Ya lumayan untuk biaya hidupnya, membiayai anak-anaknya. Nah inilah dia bagian pinggirnya. Nah ini burungnya nih, burung koleksinya tuh. Burung koleksinya Mang Anda. Jadi burung ini ntar dia jual disepuh ya. Ya kurang tahu harganya berapa. Jadi Mang Andanya cuman sayang nih lagi nyari burung, berburu pakai jaring ya. Bapaknya di kebun dik. Bapak yuk. Ini sehariannya Andri jadi begini. Ini rumahnya nih. Bapaknya Pak Anda ya. Nah dia juga selain cari burung, dia punya peliharaan kambing ya. Ternak di sini. Nah, kita lagi perjalanan ke Mang Anda ya. Nah dia dipasang jaringnya, cari burungnya di sini kayak gini nih. Tuh, ini ada jaringnya tuh. Nah, jaring biasanya burung itu pada nyangkut situ. Di burung peking kalau dari kita ya, di kampung kita ya, orang Udik manggilnya burung peking. Kalau bahasa Indonesianya mungkin burung pipit. Ini Andri nih mau cari burung juga nih, mau bantuin bapaknya. Coba kita lihat ada atau enggak ya burungnya ya. Nah ini kebunnya nih. Nah kebunnya Mang Anda.
Oh, dia lagi panen. Jadi manganda itu kuli. Ya, sebenarnya manuknya ke dia ke kandangna. Tuh manganda. Menang manuk. Nah, jadi burungnya dikumpulin di situ tuh. Manuk naon tadi? Dik. King. Gereja. King. Itu akhirnya itu manuk tuh. Tempatnya. Nah. Akhirnya ketemu juga nih manganda. Panen manganda? Ih kalah. Mau termangit. Jadi kemarin itu sempat ini ya kemarau kering, hampir gagal panen nih tadinya. Nah ini dapat burung juga nih. Tuh. Nah jadi manganda itu sambil bekerja jadi kuli sambil bertani. Dia mencari burung juga ya buat dijual. Mana selain iya non ngalapare biasanya naon deui tah? Bangunan. Kegiatan gawe bangunan. Jadi masih serabutan. Paling ngalaman manuk palingnya. Jadi ambil burung dia yang tadi saya liput ya. Dijual di daerah Tiga Raksa, di alun-alun Pemda biasanya manganda menjual burungnya. Meskipun kalau misalnya dia nggak ada kerjaan. Seberapa bisa ngejual manuk manganda? Lepas kena kadang-kadang 5.000, berapa itu mah? Oh, 5.000. Jadi 5.000 satu bijinya. Lumayan sang jajannya. Sang jajan anak sekolah apaan? Jangan di sekolah kun luhur. Ragat. Jadi seperti ini kan kehidupan manganda, hidup di anak istrinya ya. Dia yang tanggung jawab daripada anu mandanya. Yang anu halal, alhamdulillah bisa hirup lah anak pemajikan lah. Jadi jualnya di area Pemda ya. Mana lah misalnya selain misalnya bangunan sok mana apa mana? Mana paling Nyawa. Gerhalo do kieu mah. Di anaknya itu dia ada 4 ya. Cowok 3 nya, laki 3. Cewek 1. Cewek semua. Nu gede nya Andri. Senewon. Ya mudah-mudahan jadi motivasi ya, walaupun dengan keadaan seperti ini manganda itu masih tetap berusaha membiayai anak istrinya untuk sekolah anak maupun biaya hidup sehari-hari. Dengan penghasilan seperti ini ya manganda ini mampu mencari uang halal. Ngarit deh manganda. Sampai maghrib. Mudah-mudahan ya keajaiban si Andrinya. Ini dapat nih. Ada kita lihat ya. Ini si Andri itu. Ri manuknya ya cokot ya. Tuh dapat tuh, ada tuh 1. Nih ada nih. Yo ya berandri yo. Yo 2. Tah. Woi merang si awak sia tah. Tah, gedeng. Nah, jadi burungnya tuh seperti itu tuh. Ya ada 2.
Patri. Tuh ayat tilu tuh, ayat itu. Wadahnya mau tuh? Jadi si Andri ini suka ngebantuin bapaknya ya, ngambil burung untuk dijual. Oh, dia nyekel ya. Di ayat tilu aja tak. Wah, hirup kene. Wah, tak. Kan gitu nyokotnya. Oh gitu. Berebet. Kita mau cokot. Tuh ada tuh jadi. Ya tuh. Ayo tuh. Ayo cokot. Taruh Tita. Matul siapa rek. Oh manuk. Oh lah manuk. Ini bayongbong. Yang bapak sih nyokot gitu nih. Betot banget. Ayahnya. Udah. Coba nyolong manuknya. Mana? Woi. Nyokot gitu amat betot. Set. Samburadul gitu dulu nama manuk. Hah? Oke, ini burung. Kenapa sih tak? Guys, gitu doang. Si Andi betot lah main sama burang set. Kamu adul sih jaringnya. Coba, ayo. Mungkin sampai di sini dulu perjalanan kita ya. Semoga ada hikmah di balik perjalanan hidup Mang Anda. Mencari uang halal untuk makan dan biaya sekolah anak dari berburu-buru. Jika kalian suka video ini, tekan like, share ke media sosial kalian, tinggalkan komentar, dan jangan lupa subscribe. Karena subscribe itu gratis untuk mendukung channel kami lebih baik dan berkembang lagi. Terima kasih dari kami, Anak Ulik Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.